Sut mae Martin? Iawn, sti. Dwi ddim wedi cyfweld y ti o'r blaen, dwi'n meddwl. Na, ddech chi off. Nathon ni efo ar y dysadwn pan oeddech chi off tro dwytha. Mae yna stori tu ôl i am dy arian yn unig, o ran ni fel pedwar trac, achos nath y gan yna yn cyrraedd ni yn hwyr, neu yn ganol y gyfres diwethaf, dwi'n meddwl. Do. A nath ni ddeud, god, mae hwn di cyrraedd, ac oedd y fideos i gyd di llenwi, oedden ni methu neud un. O'n i jyst meddwl bod chi'n licio fi. Ond wedyn oedd ar y radio o hyd ac o hyd. Chdi, ie. So nath ni ddeud, reit, wel mae hwn yn cael fatha triniaeth arbennig, hwn sy'n mynd i fewn i'r gyfres nice nesaf. one, cool. So dyna pam ti yma heddiw. Diolch. Diolch yn dew. Mae'n hanner awr 11 rwan. Ie. Ti wedi bod wrthi ers awr neu rhywbeth. Be ti'n bod yn neud? Hyd yn hyn. Dwi wedi cael chance i snogio Mel B lookalike. A dwi'n gobeithio gael i wneud dipyn bach mwy o hynna wedyn, so. Tafod a bob dim, Ie. So, yeah, I'm looking forward to that. Ie. Be sy'n digwydd yn y fideo? Dwi'n yn siŵr, rhaid chdi watcha dy fideo. Hei, da iawn.